Azul, azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Micro Ouvert, asawaḍ yelli. S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ i tikkelt nniḍen akken nwulef ɣef 9 d asawen alamma neɛya, ɣef mkul ass ɣef 9, ḥaca ma neɛya. Ihi nuɣal-d ass-akini i tikkelt nniḍen akken ad d-nawi isallen, akken ayen d-nḥawec ɣef wadal, ɣef tmetti, ɣef wayen akk d-iḍerrun dakini ɣur-neɣ, i nwala imahat ad yesɛu lfayda i kunwi d wiyaḍ nniḍen ara d-iwalin mbeɛd la vidéo-yakini, axaṭer tura c'est en direct akkagi tura, meɛna umbeɛd ad tuɣal c'est une vidéo, aṭas n wid ara tt-id-iwalin, aṭas n wid ur d-yettilin ara yid-neɣ srid, meɛna ttilin-d mbeɛd di la vidéo, ttwalin la vidéo ɣef teɣzi n 24 saɛtin, ruḥ akkenni aṭas n wid ad qqimen ttdikuvrin, llan wid i d-yettdikuvrin. Donc leqdic-nneɣ d isallen tamezwarut, bac ad nxebber ladɣa l'opinion publique en général, ayen yeɛnan addal, surtout neɣ ladɣa les supporters n la JSK, ɣef ayen icudden ɣer terbaɛt iḥemmlen, i nḥemmel merra, d aya i d leqdic-nneɣ, ur yesɛi ara lmeɛna nniḍen menɣir ad tili lfayda i wid i ɣ-id-yettabaɛen. Ad wen-iniɣ tanemmirt i wid i yeṭṭfen, xas akken yella-d uqejjem fell-aneɣ di tama ar tayeḍ, maɛlic, meɛna kunwi nwala mazal-iken teqqimem yid-neɣ, ad wen-iniɣ tanemmirt tameqqrant. Uqbel kan dɣa ad nkemmel di temsalt-akini, akken teẓram, yettili-d le système, amek i d-yettili di YouTube, surfet-iyi kan ad qeɛdeɣ la page-akini. Donc, ilaq bac ad ken-in-yettaweḍ di lweqt d acu i d-nqeddec, ilaq ad txeddmem les likes, llan wid ad d-kecmen werɛad ad tebdu tedwilt, ad d-xedmen dislike, wikini d wid yettsabuṭin i d-yettruḥun xeddmen-aɣ akkagi. Meɛna nekni nettkemmil, aql-aɣ dima debout. Ur tettut ara kan yiwet lḥaǧa, nekkini d aneɣmas à la retraite, d acu, nexdem un parcours anda nessen d acu i d isallen, nessen d acu i d leqdic i d-nettawi i yimdanen. Zik di tkubbaniyin anda nexdem, tura akka nettkemmil leqdic s YouTube, imi yella ttawil-akini. Amer d lebɣi, nekk ssawḍeɣ ayen ssneɣ di le domaine-akini, amer lebɣi ad t-mleɣ i wiyiḍ, wi bɣan ad as-mleɣ, yezmer ad yi-d-isiwel, ladɣa tidukliwin, zemreɣ ad ten-ɛiwneɣ ad xeddmen les directs s ttawil akken xeddmeɣ nekkini, ad ten-ɛiwneɣ, ad sen-mleɣ, zemren ad xeddmen ama d tidukliwin tudrin, ama d tidukliwin n akka, n sportive, zemreɣ ad sen-xedmeɣ ttawil, ad xeddmen les directs, ad xeddmen les vidéos s ttawil akken YouTube, d kac ḥaǧa isehlen maḍi. Nekkini la wid i yi-t-id-imlen, nekk ad mleɣ i wiyiḍ. Donc, d wakini i d l'essentiel, c'est-à-dire on se met au service leḥwayeǧ-akini. Tura ad nuɣal ɣer isallen d acu i d-ḥawceɣ. Tamezwarut kan ad d-xebbreɣ belli la Ligue de football professionnel tessufeɣ-d yiwen ass-akini wulɣu, neɣ un communiqué, anda i d-préciser timliliyin n leɛḍil gar la JSK akked l'USMA, neɣ ad d-nini gar l'USMA akked JSK deg unnar n Ɛumer Ḥemmadi n Lezzayer Tamanaɣt. Timlilit akini ad d-tili ɣef 9 n yiḍ. Ma d timlilit ara d-yernun, timlilit akini n l'USMA JSK, akken teẓram, ad d-tili ass n 3 ɣuct, le 3 août. Donc, sin ɣer-s ad d-ternu temlilit nniḍen n leɛḍil, tin gar la JSK akked Lwidad n Tlemsan, d yiwet temlilit ara d-yilin ass n 6 ɣuct, u ass-akini, ass-akini twekked-d la LFP belli timlilit akini ad d-tili ɣef 9 n yiḍ, u ass-akini daki deg unnar umenzu n Nuvember, temdint n Tizi Uzzu. D snat temliliyin yesɛan azal meqqren. Ad d-nesmekti kan d la JSK, timlilit-ines akked l'USMA daki deg unnar umenzu n Nuvember texṣer-itt, sin yiswiyen ɣer yiwen, tqessiḥet tyita, ad tt-id-nesmekti akkagi. Tura ad terzu ɣer dihina ɣer l'USMA, est-ce que ad d-terr ttar neɣ xaṭi, ur neẓri ara. Ma d timlilit n Lwidad n Tlemsan akked JSK, i d-yellan dihina di Tlemsan, d la JSK i tt-id-irebḥen sin yiswiyen ɣer ulac. Tura mi ara nexẓer tirebbuyaɛ akini i d wara turar la JSK. L'USMA tebɣa ad tqerreb s waṭas ɣer le podium. Donc ilaq ad texdem lmeǧhud-is, mebla ccek, am nettat am la JSK, bac ad tawi, ad terbeḥ timlilit akini, bac ad tfak di le podium, ama deg umkan wis tlata, ama d wis rebɛa. Umbeɛd ad ken-id-sfehmeɣ acu ɣef amkan wis rebɛa. Ma d Lwidad n Tlemsan, nettat ad teḥwiǧ ad terbeḥ timlilit akini bac ad d-teffeɣ i la zone n la relégation. Acuɣef? Tura ad nexẓer kan ɣer le classement amek i yella bac ad tfehmem timsal akini. Voilà le classement. Le classement akka t-id-tettwalim dakini, l'USMA attan deg umkan wis rebɛa. Déjà akkagi, ma yella ur d-telli ara la Coupe de la Ligue ass n 10, ma teqqim akka i la position akini tis rebɛa, yezmer lḥal d nettat ara d-yekkin di la Coupe de la CAF, ma yella ulac win i tt-id-iqeḍɛen. C'est-à-dire ama d Lmuludya n Lezzayer, ama d Lmuludya Wehran, ama d la JSK. Ma d Lwidad n Tlemsan akka tettwalim deg umkan wis 15, tesɛa 39 tnuqiḍin, tekkat lmeǧhud-is bac ad d-teffeɣ i la zone-ina i iqerben ɣer la relégation. Donc ad texdem lmeǧhud-is bac ma ulac, ma ulac, imahat ad teḍmeɛ ad tawi yiwet tneqqiḍt dakini di Tizi Uzzu. Voilà, donc, lḥala amek ara tili. Ad d-nini akka wen-id-xedmeɣ le titre ass-akini, nniɣ-awen d acu d les risques i izemren ad ǧǧen la JSK ur ttekki ara i la compétition africaine, d les matchs-akini exactement. Acuɣef? Ay axaṭer yeffeɣ-d wawal ass-akini. D yiwen wawal i d-yeqqaren belli la Coupe de la Ligue, la finale gar la JSK d Magra, yezmer lḥal ur d-tili ara uqbel ass n 10 ɣuct akini zdat-neɣ, neɣ ass n 10 août akini zdat-neɣ. Akken teẓram, ass n 10 ɣuct akini ilaq la FAF ad tqeddem i la CAF, la Confédération Africaine de Football, ilaq ad s-tqeddem ismawen n temliliyin ara d-yekkin i les compétitions africaines. Anti tikini? Snat, d tidak ara yekkin di la Coupe, di la Champions League, akken s-qqaren, la C1, akken s-qqaren, akken s-ɣaren. Donc tikini ad tili d CRB, d tin ara tt-id-itebɛen deffir. CRB teḍmen amkan-is. Ma d tis snat, mazal ur iban ara. Yezmer lḥal la Ṣawra, yezmer lḥal Sṭif, yezmer lḥal la JSK, yezmer lḥal l'USMA, yezmer lḥal Lmuludya Wehran, ur neẓri ara. Pour le moment, ilaq, imi ara xedmen le champion, le classement, le 10, timezwura, snat tmezwura, le classement ad xedmen avec l'indice, axaṭer la JSK tesɛa les matchs en retard. Donc, Ay ilaq ad d-teffeɣ tmezwarut n CRB, tagi tban, tis snat, s l'indice akini, mbeɛd imi ara d-ilint temliliyin akini n l'USMA akked Lwidad n Tlemsan, akked temlilit diɣen n la JSK di Lemdeyya, l'Olympique Lemdeyya, la 35e journée. Din ara d-ibin kullec. Umbeɛd, d acu nekkni i nexẓer bac ad nessefhem belli la JSK elle a intérêt ad terbeḥ timliliyin n l'USMA, d tin n Lwidad n Tlemsan, ma ulac akk ad terbeḥ tikini bac ad tfak di le podium, ma ulac akk deg umkan wis rebɛa. Acuɣef? Axaṭer la Coupe de la Ligue, akka wen-id-nniɣ, yeffeɣ-d wawal ass-akini, yezmer lḥal la finale akini ur d-tili ara uqbel ass n 10. Lmeɛna-s, la Coupe de la Ligue ad d-tili, meɛna ad d-tili mbeɛd la finale de la Coupe de la Ligue ad d-tili mbeɛd. Yezmer lḥal le 14, yezmer lḥal le 15, yezmer lḥal le 20. Win d-yeffɣen yerbeḥ-itt, yerbeḥ-itt. D acu ur yettik ara i la compétition africaine. La compétition africaine, ma yella ur d-telli ara la finale la coupe sya le 10, lmeɛna-s, Lezzayer ad tt-représentint rebɛa trebbuyaɛ, snat la Ligue 1, donc la première et la deuxième, tamezwarut d tis snat, umbeɛd tis tlata akked tis rebɛa. Voilà. Donc la JSK ilaq ad tplasi iman-is deg umkan wis rebɛa. Amek ara tplasi iman-is? Ilaq ad terbeḥ timliliyin n leɛḍil-ines. Au moins, au moins snat akini, u diɣni ad ternu tin Lemdeyya, ma terna dɣa tin Lemdeyya, yezmer lḥal ad tessiweḍ arma d amkan wis sin, ma yella xeṣrent tiyiḍ, ma yella diɣni tiyiḍ ur uẓent ara zdat, axaṭer tella Sṭif, tella la JS Saoura, tella l'USM Alger, tella Lmuludya Wehran, tikini akk i tqerbent ar d asawen ɣer les places akini ar zdat. Donc voilà, c'est très important, d waki nebɣa ad t-id-nini, c'est très important, la JSK ad terbeḥ timliliyin akini. D ṣṣeḥ, ɛla ḥsab Denis Lavani akka t-id-yenna iḍelli, mbeɛd imi d-tella lexsara-nni n Belcourt, yenna-d nekkni les joueurs xedmen lmeǧhud ilaqen, meɛna yella ɛeggu acḥal n temliliyin i turar la JSK, imi tika di la Coupe de la CAF, rnu-yas les matchs en retard, donc ɛyan imyuraren, rnu-yas les blessés, imi ɛyan, ɛeggu-nni diɣen yesnulfuy-d les blessés, aṭas n wid i yeblisin, dɣa imi ara nesla zgelli di tamezwarut neẓra Buleḥya akked Ben Cɛira blisin. Nesla zgelli di ṛṛadyu n JSK, bedren-d ismawen diɣen n wid yeblisin, Ben Crifa, ɛla ḥsab akken i t-id-yenna l'animateur n ṛṛadyu n JSK, yenna-d ad yili convalescent, Lɛurfi, Neccaṭ, imahat llan wiyiḍ, ayakini akkit ad yeǧǧ la JSK txuṣṣ les éléments-ines bac ad tdafeɛ mliḥ ɣef les chances-ines bac ad tali ɣer les premières places akini, ɣer imekwan imezwura, tilɣuɣa. Donc voilà, d wakini i bɣiɣ ad t-id-iniɣ ass-akini, bɣiɣ ad d-awiɣ ɣef wayakini. C'est très important, donc la JSK bac ad taẓ ar zdat, bac ad tuqem, ad d-tawi les matchs akini, ad ten-terbeḥ. Voilà. Qqimet-d yid-neɣ, ad d-uɣaleɣ akka, snat ddqayeq neɣ dqiqa neɣ quelques secondes, ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Tanemmirt-nwen. Nettkemmil deg isallen-nneɣ, nebɣa kan balak d asmekti dakini, teẓram la FAF tennejmaɛ ass lexmis akini iɛeddan, anda la réunion akini tegzem-itt di ṛṛay-is belli tirebbuyaɛ ara d-yekkin i tilɣuɣa i d-itteddun ad ilint 18 i la Ligue 1, pas plus, pas moins, 18 trebbuyaɛ. Donc, u diɣenni la FAF txebber-d belli le mercato ad yebdu neɣ azenzi, le marché des joueurs ad d-yili di 6 ɣuct akkin zdat-neɣ, ayama d 20 Tubeṛ. Txebber-d diɣenni belli tilɣuɣa ad tebdu ass n 23, ass n 23 Tubeṛ i d-itteddun, le 23 octobre ara d-yili. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nini ɛla ḥsab ayen d-nesla ass-agi ɣer ṛṛadyu JSK. Tenna-d belli, nnan-d belli imyuraren, mbeɛd imi d-uɣalen di Lezzayer Tamaneɣt, fkan-asen ad riḥen ass-akini, imyuraren. Azekka, donc, azekka ad uɣalen les entraînements, mbeɛd ad rzun ar Lezzayer Tamaneɣt anda ara xedmen une mise au vert, akken s-qqaren. Voilà. Umbeɛd, l'animateur n ṛṛadyu JSK yewwi-d ɣef temsalt n Ḥemrun, anda iwekked-d ayen d-yenna Ḥemrun, yenna-yas amyurar akini yesɛa des contacts à l'étranger, bac ad iruḥ à l'étranger. Netta, il est en fin de contrat, donc ur yelli ara kra n ssebba bac ad teṭṭef la JSK contre son gré. D acu kan, yewwi-d awal diɣen, yenna-yak nekkni akken c'est un fin de contrat, ur d-nebdir ara même pas ṛṛḥil-is di la page Facebook, ce qui est un peu étonnant akken qqaren. Quand même, 3 snin ayagi yurar Ḥemrun di la JSK, yexdem, yefka-d ayen d-yefka, llan wussan s les buts-ines i s-terbeḥ la JSK, i s-tuẓ ar zdat. Donc, la moindre des choses, ilaq ad d-inin sin wawalen, plus tteswira-ines, un mot d'adieu, ça ne coûte rien, ça ne fait de mal à personne. De toute façon, ṛṛḥil-ines d ṛṛḥil am yiṭij, ma nezmer ad t-id-nini akkagi, ay axaṭer ad t-walin akk yimdanen, quand même, Ḥemrun, c'est pas n'importe qui, c'est un grand joueur, u yesɛa l'avenir ar zdat-s, neḍmeɛ ad yenǧeḥ am netta, am wiyaḍ nniḍen, am wid ara yeqqimen di la JSK, ncallah ad rebḥen merra. D acu kan, un petit mot sur la page officielle la JSK, c'est la moindre des choses, ilaq ara tt-xedmen la communication n la JSK, ur neẓri ara, ɛla kulli ḥal, ça dépend peut-être de la direction, d nutni, lmuhim, ilaq ayagi ad yili, c'est un minimum reconnu pour Ḥemrun, et diɣen pour le public de la JSK, ilaq ad iẓer officiellement belli iruḥ, ur d-yelli ara weɣbel gar-as akked la JSK, kulci iruḥ iɛedda akken iwata, d ayen issefraḥen, kul yiwen ad t-iɛin Rebbi di ccɣel-is. Voilà. Donc, tagi d tamezwarut i bɣiɣ ad tt-id-iniɣ, ad iniɣ kan akka ciṭuḥ ad d-nuɣal, meɛna iḍelli akken teẓram, en plein direct truḥ trisiti dagi ɣur-neɣ, ur nkemmel ara ad d-nawi les informations i d-nḥawec iḍelli, d ayeffi nniɣ-as balak ilaq ad tent-id-awiɣ ass-akini. D acu ara d-nawi dɣa ɣef le départ-agi n Ḥemrun? Ḥemrun, ilaq ad teẓrem, ilul ass n 10 meɣres 96 di Lqebba, Lezzayer Tamaneɣt, laṣel-is n dakini, d taddart n tmurt n Leqbayel, ay umi qqaren Iḥiṭusen, di tɣiwant n Buzgan. Ad d-nini kan yurar deg aṭas n temliliyin asmi meẓẓi, d-nebder la JSM Bǧaya, umbeɛd yurar di Fransa, Saint-Apollinaire, Dijon, ES Wasquehal, voilà, yurar akk tikini, donc, d acu ara kan ad d-nini, yiwen n site umi qqaren Transfermarkt, yewzen lqima-ines gar 600 000 ar 700 000 euros, donc, voilà, c'est un ailier droit, yesɛa azal lmitra u 77, tikini c'est des informations sur le joueur. Voilà, nettmenni Si Ḥemrun, bien sûr, ad yenǧeḥ. Neẓra kan les supporters, aṭas n wid i d-yewwin awal fell-as di la page Facebook-ines anda i d-yexdem awal, anda i d-yenna, i d-yefka un mot d'adieu i les supporters, aṭas n wid i d-ikumuntin, dɣa ma tebɣam, ad nwali ɣer wanda acḥal yewwḍen les commentaires, wwḍen azal n 2700 les commentaires. Ayen i d-yenna, partagen-t azal n 399 les supporters. U diɣen wid i d-ixedmen j'aime, le cœur, neɣ la tristesse mi iruḥ, azal n 12 000. Voilà, aṭas n wid i s-yennan bon courage, ma tebɣam kan akka ad d-ssaliɣ, ur ẓriɣ ma zemreɣ ad d-ssaliɣ la page-ines, ad tt-id-twalim. Oui, c'est possible, c'est possible. Voilà, voilà, ad twalim acḥal les commentaires i d-yewwi la page n Rezqi Ḥemrun. Voilà. Voilà. Surfet-iyi, ad wen-tt-id-ssekneɣ. Yeɛni, c'est quand même, c'est un grand joueur i iruḥen. C'est dommage, amer d lebɣi ad yeqqim i la JSK, mazal tella lxedma di la JSK, mais ula d netta, les professionnels ttqelliben ad ruḥen wanda nniḍen, ad viven, ad ɛicen les expériences nniḍen, ils vont vivre les autres expériences di ddunit merra, ama netta yenna-d balak ad iruḥ yer Maṣer, ya ɣer Lmerruk, yer Tunes. Ur yebɣi ara ad d-yini le club exact i ixeyyer, c'est une question de temps, i ma yestenya ara t-id-yini, c'est tout à fait logique. Donc, yenna-d diɣen iruḥ uqbel lawan, axaṭer ferḍen fell-as tarbaɛt i yebɣan ad t-tawi, qrib ad yefru yid-sen tamsalt, nnan-as, nekkni ur neqbil ara ad tkemmleḍ i championnat, dayen, ad tiliḍ yid-neɣ, donc ilaq ad tḥebseḍ, nutni ad ilin ugaden ad yesɛu une blessure, ad s-teḍru une blessure neɣ kac ḥaǧa, donc il vaut mieux ad yeḥbes. Ula d netta diɣen di lfayda-s ad yeḥbes, xaṭer on sait jamais, un mauvais coup, ayen yezmer ad d-iruḥ, surtout ma slan yimdanen ad iruḥ, neɣ yezmer ad d-yeḍru un acte malveillant fell-as. Donc, il a bien fait de partir akkagi. D acu yefra-tt s tin leɛqel akked la direction n la JSK, c'est ce qui est bien. Voilà. Qqimet-d yid-neɣ, nettkemmil ad d-nawi isallen nniḍen. Voilà, walaɣ i le Top Chat, ad wen-iniɣ lɛeslama-nwen i wid i d-iruḥen ad d-awin awal iweznen. Ma d winna, Ḥasan Ulman, atan fasiɣ-t, bye bye, ruḥ anda ara tesgelfeḍ anda nniḍen, yir lekdeb i d-terriḍ, ur tt-neqbil ara. Voilà, kečč truḥeḍ-d s yir aynat, avec une mauvaise volonté ar ɣur-neɣ, ur k-nuḥwaǧ ara ad teqqimeḍ yid-neɣ. Donc, atan blokiɣ-k, awer timlilit, ncallah ur d-tuɣaleḍ ara, u ma telliḍ d tarkaḥt, awer d-tuɣaleḍ, ur d-ttruḥ ara ar dakini, axaṭer tettawiḍ-d leḥwayeǧ ur sɛan ara lmeɛna, ur sɛan ara. Ayen d-turaḍ akk i xeẓreɣ ad fehmeɣ, ad as-iniɣ d acu i yuqmen, ulac. Donc, vous n'avez rien à faire yid-neɣ, ruḥ ad truḥeḍ. Voilà. D acu nniḍen i f ara d-nawi ass-akini? Donc, ad d-nini kan, ad d-nini timlilit i d-itteddun gar la JSK d l'USMA. Bɣiɣ ad ken-id-xebbreɣ ɣef l'USMA, c'est pas, tineggura-agi tuɣal-d mliḥ. Ad wen-id-fkeɣ kan les résultats, les cinq dernières rencontres-ines, xemsa timliliyin tineggura n l'USMA, anda l'USMA texdem quand même tlata temliliyin terbeḥ-itent, texṣer yiwet, u texdem yiwet match nul. Ah, donc, l'USMA, c'est pas, mačči d la tchetchi akken qqaren akkenni. Donc, tamezwarut, turar l'USMA akked Belɛebbas, terbeḥ 3 yiswiyen ɣer 1. Umbeɛd l'USMA, Lmuludya n Lezzayer, xedment 2 yiswiyen ɣer 2, match nul. Umbeɛd l'USMA terza ar Ɛin Mlila, terbeḥ-d dinna 3 yiswiyen ɣer ulac. Terza ar Magra, texṣer 2 yiswiyen ɣer 1. U d'ailleurs, aṭas i ssekren n wawal ɣef wayakini, ad yili l'arbitre, ɛla ḥsab imḍebbren n l'USMA, ad yili l'arbitre ur sen-yefki ara lḥeqq-nsen. Umbeɛd, bien sûr, uqbel aya, uqbel lmatch akini n Magra d aneggaru i turar dakini, l'USMA Biskra. Biskra, anda i terbeḥ, donc, l'USMA terbeḥ 2 yiswiyen ɣer 1. Donc, attention, l'USMA mačči d akellex, mačči d la tchetchi. Ad nuɣal ar Lwidad n Tlemsan i d-itteddun, ula d nettat tuɣal-d mliḥ tineggura-yakini. Tamezwarut, timliliyin tineggura i turar Lwidad n Tlemsan akked Relizane, texṣer Lwidad n Tlemsan deg unnar-is zdat n Relizane, 1 yiswi ɣer ulac. Umbeɛd terza ɣer Paradou, texṣer-d 1 yiswi ɣer ulac. Umbeɛd Lwidad n Tlemsan terza ɣur CRB, terbeḥ CRB 2 yiswiyen ɣer 1. Umbeɛd 32e journée, neɣ, 32e journée, terza Lwidad n Tlemsan ar Burj Buɛrariǧ, terbeḥ-d 1 yiswi ɣer ulac. Umbeɛd, Ɛin Mlila terza-d ar Lwidad n Tlemsan, terbeḥ-itt Tlemsan 2 yiswiyen ɣer 1. Donc texdem trois victoires, deux défaites. Terbeḥ tlata temliliyin, texṣer snat temliliyin. Voilà la force, Lwidad n Tlemsan. Donc il faut s'attendre belli tarbaɛt akini ad taɛer diɣenni pour la JSK. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-rnuɣ, bon, ayen i d-yewwi balak Denis Lavagne, ad d-nawi balak awal ɣef les buteurs n championnat. Ɛla ḥsab isallen i d-yewwḍen, ad yili umyurar n Sṭif iwumi qqaren Belal Mesɛudi, d le meilleur buteur, tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, s 19 n yiswiyen. Sin ɣer-s Amir Sayoud i d-yewwin yiwen yiswi iḍelli i la JSK, yesɛa 16 yiswiyen di lcompteur-ines. Umbeɛd yella Muḥemmed Ɛemmura diɣenni, Muḥemmed Ɛemmura n Sṭif, Muḥemmed Ɛemmura n Sṭif, Bilal Mesɛudi n la JS Ṣawra. Bilal Mesɛudi n la JS Ṣawra, 19 yiswiyen. Sin ɣer-s Amir Sayud, 16 yiswiyen n CRB. Sin ɣer-s Muḥemmed Ɛemmura, 15 yiswiyen. Voilà, c'est des buteurs, c'est bon à connaître. Balak ḥedd iberdan akka Bilal Mesɛudi, Mesɛudi, ça sonne quand même, hein. Pourquoi pas ur t-id-tawi ara la JSK? C'est un buteur, 19 buts, hein, c'est pas, llan kra n les buteurs ɣur-neɣ dakini, balak ɛamayen-agi ur ssawḍen ara 10 les buts. Voilà d acu ara d-nini, uqbel kan ad fetḥeɣ le micro ouvert, ad tizmirem ad tessiwlem, nniɣ-as balak ad nwalit d acu i d-tewwi weltma-tneɣ Tilelli n Bwira, i d-yessawlen zgelli, tebɣa ad d-tekki di tedwilt-akini, donc tessawel-aɣ-id, tebɣa ad d-tefk ṛṛay-is. Ma tebɣam, ad s-id-nsel i Tilelli d acu i d-tenna ɣef temlilit n CRB n yiḍelli, d amek i tt-twala, amek i tɛedda, d acu i tettmenni i la JSK. Slewt-as-id i Tilelli n Bwira. Azul, azul, lɛeslama a Tilelli, amek i tettiliḍ, ça va? Amek? Ouais. Bien sûr, bien sûr. Oui. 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 Oui, oui, oui. Surtout la défense, cwiya, Llan wid i d-yennan hors-jeu, twalaḍ kemm hors-jeu dinna? Ouais. Parce que imi t-iwet s uqerruy, yuẓ cwiya ar daxel. Yufa-d iman-is weḥd-s daxel. Ouais. Ouais. Ouais, ouais. Ouais. Ah, ouais, ouais. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Ouais. Ouais, ouais, ouais. Deuxième but-nni, semḥ-iyi kan, bzaf, ǧǧan-t weḥd-s. Ouais, ouais. Iruḥ iruḥ imarki, normal. Non, le deuxième but, le deuxième but iɛedda gar rebɛa imyurar n la JS. Oui, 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 teqqareɣ. Anda d-iniɣ akk même pas, yiwen ur t-iɛuss akk. Ǧǧan-t irawa, akken i s-yehwa iɛedda, yettiri, imarki, uqran. Ouais. Ẓriɣ ulac bezzaf cwiya la défense-nneɣ ur xdimen ara axeddim lɛali. Ouais. Anda ur t-ǧǧin ara continuer tayeffust. Oui. Ǧǧan tayeffust, mi marki. Oui. Mi marki, yeɣli-d kan, ur zmir, acḥal ay kuf wala xaṭer ur yelɛib ara. Yeɣli mi d-yekcem cwiya kan, ur yeṭṭif ara amkan-is din akken iɣef sin akk i yettɛeddin. Oui. Ma ṭṭalɛ, iruḥ lakk ad truḥ si ǧiha-nni tayeffust, ini-as, taflas abrid mliḥ imi marki. I Buɛaliya, twalaḍ lbut-nni d-yewwi ccbeḥ? Buɛaliya, ulac ad d-iniɣ, Buɛaliya très fort akk, lbit-nni excellent. Voilà. Ouais. Yewwi-d lbit, ẓriɣ anda Muḥ lbit-nni ḥaca di l'Europe twalaḍ. D ṣṣeḥ. Ouais. Un jeune, 20 ans waqila deg leɛmer-is, 20. Marki lbit. 20. Lbit amina, ḥaca di l'Europe twalaḍ. Dinna d-iniɣ ɛṭiha ṣṣeḥḥa, bravo, lbit-nni, ur d-iniɣ ara akk deg-s. Mais normal, nniɣ-ak lɛeben, lɛeben, d acu ay d-yenna la programmation akken yeǧǧa akk akkagi. Bezzaf a Dda Muḥ, acḥal ay yelɛeb JSK la Coupe d'Afrique, les matchs am yisen tura, bezzaf, d karita, d karita, heureusement kan physiquement, ur ɣlin ara, ma bɣan tɛeddi cekkaṛ. Et takini, les conséquences de la participation à la Coupe d'Afrique. Akka. Oui. Lɛumar, bezzaf akka, cwiya, bezzaf ad ḥerṣen akk akkagi, les matchs retard-agi. Kul trois jours ad tleɛbeḍ acu, di kul jour. Wala magi. C'est ça, hein. Acu am d-iniɣ, tura c'est les conséquences de la Coupe d'Afrique, sɛan aṭas les matchs en retard. Ilaq ad sɛeddin kra bac ad xedmen un classement. Classement, iban akk, tura JSK, acu d-yeqqim, yezmer ad deuxième place, troisième place. Non, mais tirebbuyaɛ nniḍen icudd d le classement ɣur-s. Tirebbuyaɛ, par exemple, l'USMA. L'USMA icudd-d ɣur-s le classement bac akken ma ahat ad tali ɣer le podium. Lwidad n Tlemsan diɣenni icudd-d ɣur-s le classement bac ur tɣelli ara. Voilà. Le CRB icudd-d ɣur-s bac ad tawi le championnat. Ah oui, c'est ça. Ṣafi, ça, JSK kullec deg-s i d-icudd. C'est ça, hein, mi xyuren. JSK les matchs retard. Malheureusement, mazal la Coupe de la Ligue. Oui. La Coupe de la Ligue, waqila ad tettwawexxer alamma d mbeɛd le 10. D acu, au lieu premier, deuxième, troisième, xlaṣ. Ad rnun un quatrième. Le quatrième dernier ad yekki la Coupe de l'Afrique. La Coupe de la CAF. La coupe-nni ma wwiɣ-as, voilà, hada win la coupe u xlaṣ, hada ma kan. Ur ttekkin ara, voilà, ur ttekkin ara i la coupe. Kan ilindi, teẓriḍ, la JSK éliminée la Coupe d'Algérie. Mais d nettat i yuraren la Coupe de la CAF, axaṭer ḥebsen la Coupe d'Algérie, i les huitièmes de finale. Voilà, huitième neɣ les quarts de finale, neɣ les huitièmes de finale, i teḥbes. Et tura la JSK, ma tebɣa ad tekki la Coupe de la CAF, neɣ la Coupe, la Ligue des Champions, ilaq timliliyin akini. Ilaq tlata temliliyin akini, l'USMA, Lwidad n Tlemsan akked l'Olympique Lemdeyya ara d-yilin le 9 août, ilaq ad ten-terbeḥ. Ilaq ad nerbeḥ, ilaq. Ah, oui. Ma ur ten-terbiḥ ara, ur tt-id-iṣaḥ walu. 9 points, normalement, 9 points. 9 points. Ma tewwi-d 9 points, ad tali ɣer le podium. Ad tali ɣer le podium. Ncallah, kra txedmet, amek, iḍelli leɛben, Dda Muḥ, ad qqimen yumayen, ass n tnayen ad leɛben, d karita, ah. Eh oui, eh oui, eh oui. Acu wala f ilaq ad yekcem, ddan-nni, wala, ddan ilaq ad yekcem. Nag yeblisi waqila, waqila yeblisi. Shukran, acu ay blessé? Shukran, amek akka ay blessé? Mais parce que quand il est Cixi, yelɛeb Cixi. D acu ara m-id-iniɣ, lexbarat i d-yeffɣen akka, d winna qqaren, c'est pas officiel, qqaren-ak ad yili blessé. Tura ur yecfi ara aṭas d acu ad iblisi, ur neẓri ara wis ma iblisi aḍu, balak ad t-id-tawi, neɣ wis ma yesɛa Tura teẓriḍ imyuraren akini, ticki ara lɛeben. Tura waqila d nehar ad iblisi, ad d-yuɣal. Ay, yezmer lḥal, tura la ma ẓriɣ. Nekkni nettraǧu ay ma nnan. Ay ma nnan officiellement. Ad nerǧu, ad xedmen les examens d winna, ad d-ibin ma yella yenḍer neɣ xaṭi. Voilà. Buleḥya ma yuɣal, ma d-yuɣal, tnayen-agi. Ben Cɛira, Ben Cɛira, Buleḥya. Ur d-iban ara diɣen, oui. Enfin, balak ǧǧan-t de côté pour les matchs i d-iteddun, tura takini. Ḥemrun dayen, qal axir. Safi, dayen, iruḥ akk, anida, dayen. Netta yenna-yak yesɛa tlata trebbuyaɛ i t-id-ikontaktin, yettnigusi yid-sent, yiwet n Maṣer, tayeḍ n Lmerruk, tayeḍ n Tunes. Donc, tura netta d ixeyyar. Neɣ xaṭi, lakini Maṣer, Tunes akked Lmerruk. Voilà. Voilà, hadi hiya. Acu kan, akk ad ikemmel kan imatch-agi, ad ad iruḥ. Yaxi, Ih, mais tirebbuyaɛ-nni tella yiwet n terbaɛt yebɣa ad yurar netta, qrib ad yemsefham yid-sen, nnan-as ur ilaq ara ad turareḍ, axaṭer ugaden les blessures, neɣ kac ḥaǧa, donc ma signa le contrat, ad iruḥ blessé, c'est pas normal, i wacu? Ata win ad ttxelliṣen pour rien. Beṣṣeḥ, ihi, nettmenni-as tewfiq akken qqaren, ncallah, ad yufrar. Ncallah, d ayen i s-nettmenni, ama netta am wiyiḍ, bien sûr. Voilà. Ncallah, ad d-alin wiyaḍ, ad d-alin wiyaḍ ay yessnen amkan-is, llan, la hyper, la jeunesse, neɣ atan, Ncallah. Ncallah, voilà, teddun akk, xeddmen akk. Ncallah. Wala akk lɛali, ma, ncallah kan, cwiya kan, lḥemmal-agi, la fatigue-agi, la pression-agi. Ouais. Eh oui. Ça va. Ḥman, heureusement kan sɛan physiquement lɛali. Voilà. Oui, absolument. Ça va, supporter. Ncallah, lmufeq, ncallah, zdat l'USMA. Ncallah. Voilà. Aya, ncallah ad d-yefk Rebbi tagurt n ṛṛeḥma, i akka Ncallah. Tanemmirt-im a Tilelli, merci mi d-tessawleḍ. Aya. Ncallah. Ar tufat, ncallah. Tanemmirt-im. Merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Voilà, teslam-d i Tilelli n Bwira, c'est une sportive, tettabaɛ la JSK mliḥ, tessen le domaine n football, balak tessen xir-iw i le domaine-akini, sniɣ tanemmirt-im, ttekki-d yid-neɣ, kul ma ɣ-id-tessiwel ad tt-nenregistré, ass-agi l'enregistrement diri-t cwiya, neḍmeɛ ar zdat ad naméliorer. Déjà, j'ai amélioré akka ciṭuḥ, inwet-iyi-d si vous pouvez, ma tzemrem ad iyi-d-txedmem petite remarque akkagi ɣef le son, ass-akini, ma iqeɛɛed neɣ xaṭi, madabiya ad ẓreɣ bac akkenni ur ttbeddileɣ ara les réglages i d-itteddun. Ad iniɣ kan, ad fetḥeɣ micro ouvert, ma tebɣam ad d-tessiwlem akka, imezwura, ad nehder ciṭuḥ kan, ur nettɛeṭṭil ara. Ilaq Ḥamid, Ḥamid, ɛiwed-d, ɛiwed-d bac ad k-id-ṭṭfeɣ syihin. Xaṭi.